Пу минің апчағым Гена Майнагашев, Майнагашев Геннадий Михайлович. Піс, минің хазинамның ады полған Майнагашева Ольга Егоровна. Хазинамның абазы Майнагашев Сампир, или ещё ады полған Егор. Орыс ады. Орыс ады, я, я, орыс ады Егор. Майнагашев Егор Павлович полған. Хазинамның абазы Майнагашев Егор Павлович. Хазинамның абазының абазы полған Майнагашев Павел Петрович. Петрович. Пётр полған. Пӱдір. Пӱдір, я. Тадар ады. Пӱдір, тадар ады Пӱдір полған. Пістің, піс Генанаң хада тӧреен чирібіс Хойза, тӧреен ӧскен чирібіс Хойза. Ам пістің, піс ікі палалығ кізібіс. Постарыбыстың хозяйство, чуртапчабыс хозяйстводаң. Гена хозяйство апарча, пар трактор, трактордаң тоғынып ахча итче. Мин позым занимаюсь предпринимательством. Имеем магазин небольшой. Ну, и благодарим Господа за то, что есть, рады тому, что есть. Что даёт. Что даётся, да. Но это даётся, хайди тигі. Тадарлап чоохтан. Кӱстенген кізі чуртапча. Хоть амғы туста тіпчелер, тоғыс чоғыл. Тоғысты посха можно таап аларға. Сағынып аларға тоғысты, тоғынып одырарға. Тоғынзаң, чуртас, чуртапчазың. Хайди тіпчелер хазахтар, не существуем, а живём. Мы, піс тӧреебіс, пу чирзер килгебіс, чтоб чуртирға. Чуртас, чуртас таппарға. Постарыбыстың соонаң палаларыбыс, чтоб полған продолжение пістің родтың. Ну вот мин мында пу сурығды хайди чуртапчатханнарны че аалда. Пу пос оңдайынаң, пос хылығынаң чуртапчатхан кізілер посха ла ізеніпче, кізее ізенминче. Вот ол сағыстаң, аалда иди чуртапчатхан кізі кӧп пе? Парлар всё. Посха ла ізенчеткен кізілер. А паза кемге ізенерге? Посха ла, амғы времяда посха ла ізенерге надо. Паза ізенҷең кізі чоғыл, ізенҷең ниме чоғыл. Аалда парлар, кӱстенчелер. А ниме, предпринимательство тударға итчеткен кізілер кӧп пе? Ну, бизнестең айғасчатхан кізілер че. Аалда. Вот ӱнеттең аны сағынып, хайди-да ол нименең конкретно айғасчатхан кізілер. Аалда пістің Хойзада аалда піс ле предприниматель законно. Официально сірер ле, я? Официально піс ле. Парлар, что сағынчалар. Тоғынар. Тоғынарға, я. Пір-ікі кізілер пар. Сағыста тутчаң. Мында техника чох, ол ниме полбассың мында аалда. Но техниканы сахтиға кем алып пирер? Посха ла, хыймыранып посха ла техника алып чуртирға. Ну, хайди даа полза, аалда, мин сағынчам, чирдең, малдаң даа пасха тоғыс чох полар. Вот. Саңай чирдең яблах сал. Чир, яблах. Мал ӧскір. Мал ӧскір. Андағ ла тоғыстар. А килкімні пу маллар тударға кізілер сіренчелер. Вот. Кӧрімге алза, я, вот пістің хайди-да кибірде же. Ну, мының алнында, революция алнында, всё равно тадарлар малдаң пайанҷаң. Саңай малдаң. Я. Чирдең нимес, а именно малдаң. Саңай малдаң, аттаң. Не то, что мойнахтар, вообще пістің тадарларның ханда в генах заложено, что пістің тадарлар. Аннаңар китайцтар киліп алып чир тоғынчалар, а пістің не заложено ведь ол чир тоғынарға. Кибір чоғыл андағ. Чох. Піс он ит, он мал тударға. Малдаң. Скотоводство. Хай пірезі всё равно аалда кӱстенчелер, малдаң, кӧбізі малдаң. Парлар, что палалар ӱгретчелер. Мал тут, малдаң расходтарын итчелер. Яблах одыртып, огородтарын яблах сдавать полып, амғы времяда чахсы алчалар, яблах алчалар, огород тамағын алчалар. А ниме, ну, пілбинчем, пірее кізілердең андағ сурығ сурапчам, хайдағ чуртаста мечта пар? Я, у каждого мечта. Піреелернің ноға-да ниме, піреелер чоғыл тіпчелер. А мечтать тоже уметь надо. Сірер хайдағ сағыснаң чуртапчазар? Минің, например, мечтам, мечтам андағ, что азахха кӧдірін мал. Во, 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 наша мечта. Азахха кӧдірін мал. Хойза алды кӧдірерге, хайди кӧдірерге. Полыс, тоғыс пар ползын, тоғыс, ну, как, тоғыс пир, кізілер тоғынзыннар. И благоустройство тӧреен ӧскен аалда. Мойнахтар фамилиязын ал чӧрчеткені хайди сірерге пілдірче? Морсынча. То ли тувинец хайди Майнагашев ит полған. Мамышев чӧрген. Мамышев чӧрген, ам та Николай, ам Майнагашев ит полған. Морсынча. Тувада. Всегда тіпче Майнагашев, мағат фамилия. Известная фамилия. Тувада пристав, Тувада анда чӧрчеткен, хайди конторазар кірген ол. Хазахтарда пісчелер аны. А то пірее пасха чирзер килзең, например, аймда полғам, ниме чӧлер. У тебя знаменитости есть, тіпчелер же. А знаменитости сразу время кӧс сух, чоохтап пирчелер. Вячеслав. Но ол корабльда авария кіріп кӧрген, чоохтап пирчелер же. Вот, вот видик чем. Анаң хазахтар кӱлегечелер же. А кино кӧрчелер, Горд Беркут. Майнагашев, это мои родственники. Анаң кӧр, известныйлар пар. То ли, и это, Тувада, хайди конторазар кірген вообще, Тувада. Кызылда ли хайди. Анаң пір ипчі одырча тіпче. Хотя, или хайди. Анаң, говорит, минзер маттап кӧрген, кӧрген. Слушай, а ты случайно не Майнагашев? Маттап кӧрдім, кӧрдім тіпче. Я Майнагашев, хотя Мамышев. Сказал, говорит, Майнагашев. У тебя отец Николаем был? Да. Надо же, говорит, Тувада мині таан салғаннар, что мин папаға тиізім. Понимаешь? А вот анаң ол постарался, что фамилиязын. А? А ну-ка, а Мамышев ол іҷезінің фамилиязынаң чӧрген? Чӧрген ол. А палалары Толинаң хайдағ фамилия? Прай Майнагашев. Майнагашев? Итле полған иди прай, я? Ипчізінің палаларының прай. Прай паспорт ниме алыстырған. Документация. Так, улан уже Мамышевтің чӧріп, анаң алыстырған прай ипчізінің фамилия. Уже ікі палалығ пол. Уже ікі палалығ пол. Ипчіліг, прай паспорттарын прай алыстырған. Гена свидетель чӧрген судха, что мин свидетель, суд, представьте, анаң судта миннең сурапчалар же. Ага. А тебе сколько лет? Столько. А я знаю, знаю, мне бабушка, мать, говорю, говорила, это, что он Майнагашев. А всё, свидетелем записали. Мама за Толинаң чӧрген судха. Ну, что фамилия алыстырчатханда же. И мині записали. А мин младше его-то получилось. Я судья, ладно. Я говорю, мне мать, говорю, сказала, что он, да, он Майнагашев. И всё, там засвидетельствовали. А ноға Толя алыстырдың? Вот, таных ӱчӱн. Куда, говорит, не поеду же, не поеду, говорит, там же Майнагашев, Майнагашев. Аны абазы хоостыра танчалар, аны. Я, абазы хоостыра таных. Вот Майнагашев, Майнагашев, вот алыстырыбысхан. Настырно, ещё судился ведь. Мамазы, лично мамазы, ікӧлең свидетель чӧргебіс. Толяның мамазы, мин. Чоохтап пирген.